jangan ada flow dan diving. Ulu kata apa? Jantung ada jantung. Apa kuasa bola lagi? Tapi jangan hasil untuk bawa jauh baik itu. Apa nak? Jangan khabar tak kami dekini. Tapi khabar tak kami dekini. Baik dekini. Kau dia. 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 Kau আরে কোড়ে ভাই দিই মিনা আমি কইছি ডিম নাই এই কই ডিম আমি কই ডিম নাই হ্যাঁ কই ডিম পাগল এসে আছে আছে দিন সবার দিয়ে খেল কেন কি হইছে না ডিম দাঁড়া নিবি নাই রে Thank you.
বাবা।